Pvanu mashababi hundjili mkazi harumwa ye Bambao ya juu. Watukiwao ne zadjiri, haswa ndo mrengo wa wazuki watru, Daoud Halifa. Nane ze twabiya mbi zadjiri. Yapvo ngapvo mndru yabaliya gari, kao hadja tafidjo, na ula mndru wahe yezi. Yapvo. We, lendi zwa kausa. Ngaridjo enda na uziya mbapvi pvanu randzi. Hata le tengo litsanganye. Wao wale mashababi walo na usiu. Walo na usiu hakuu. nde namna ramwambiani, karina urantsi urudi mweshelezi zani. Mashababi wa mdji wa Mkazi, ho utukivu wa zuki watru Daud Halifa ha urengwa mateka, neze ndrabo za voti zadjiri, wadjuha wamba Azali nalawe, libérez Daud. الله أكبر! الله أكبر! في سبيل الله! sirikali ya Gwandzima. Made namna mwonao, karina ratsi mweshelezi zani. Karambao kana libérez Daoud. Azali nalawe, libérez Daoud. Made namna rambiani. Basi, ngiri mkazi, mwonao eli mashababi walio na utukivu, hasibabu baba hatru Daoud, leader wahatru, watsorengwa mateka. Na neze voti za ndrabo zafanyishiwa. Djoda na uzi amba pvanu rantsi. Adjoenda na ushiliya intervention mashababi wakao ndo watrende ya ibwana inu pvanu. Watukufu wa masiwa, mdjihundrao hunu ndani ya baada ya mshashi pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi. Watukufu, rihimi pvanu leo, yani mahoza, unu msinga, wo imani na utukufu wa yawendao, na wayatwaliyao. Ngamrambao ya ukaya, e An Afrique, irengwa mateka ne mtawali, nana wazungu wanu wadjitawalisa ze ntsi zinu ha nvu. Kwezi watukufu, baada ya ntsihu pvanu ya kutsuele pvele beshea kasindi, wafanyiwa masala za rusi ya Komori, na formulation za voti za wizi. Hayizo wa Komori, mdjihundrao ndani, mdjihundrao pvondze, e mwana mkazi leo, ya aminiyo, ya ukaya ntsi ndo mwendo wa dini, ukaya harumwa entsi ya Komori. Wadjihusanyao, na hayina mndru mtsoka yontsi, uamini ya ukaya entsi yahatru ngebidiyo ikombowe ha nyingohi. Wakati udja, eze sanda zinu, ushababi wa mkazi, ula mndru mme, udja mndru mzade, ula mnaidjana, udja shababi, ula mndru mbaba, wakubaliyo ya ukaya ngebidiyo ikombowe entsi yahatru. Hayizo kwezi, ngamshemezo, Komori. Wananyasi walio harumwa yezi ya kifucha, walio harumwa yezi ya kidhuluma, walio harumwa yezi ya uhiba kozi na mkubala hata leo. Amenge, djana yamba ya ukaya mdji wa Mkazi wa voti 100%. Oshuhuda Mwade namna mwonao, yapvo etengwe lisalizungusa omdji sha kwadjalemewa. Kwadjalemewa, utukivu mo ulio wahusiana neze voti za ndrabo zapvira, na no mrengwa wa Daoud Halifa. Bon, ngasina shababi mdzima, tso ikao mongoni mwa wandru watrende mbwana inu, udjodjeleza. Wakati unu, mongoni mwa mashababi kayao watrende ya mwendo wa amani usiku wa leo. Wahindi wa zila izo usiku wa leo, hapa ni kazi, sio shababi. Marahaba mendji, wana mama journaliste. Ya mwana mtukufu, ya himiza zile za Kiislamu, harumwa wandru wadjorunga na wadjorunga bandari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si wandru kao, urio no sopareni, si wandru kao ngarikozao, ne maesha madziro, kao ngarumwezi. Si ridja pvanu, haulailiya zihaki za si wanantsi watiti. Aka ngarikozao, sontsi pia ngarambao namna hele maesha madziro, yaliyo harumwa entsi. Sha, ka lelo ntsidja pvanu, tsidja pvanu hakana sisi relewa ukana omdji wa Mkazi mkadja paro djimani. Omdji wa Mkazi ni mdji wa amani. Omdji wa Mkazi si helewana, kana si uka mbela maele hili sontsi. Tsikana shelezi haku harumwa amani omdji wa Mkazi. Pvanu lelo rizalwa, haina mndru ngena akili yahahe, ngena fikira, ngena mahala yabidi yafariki. Lelo ngapvo fariki hunu, ngapvo sira fariki hunu. Tsidjo handza, nipare amani haku kana ritsimane, hasibabu ndrongoo hama nda zinu. Emana nizamba heli, olelo, nyi wandru wahe sirikali, nganyi parti hangu. Kana ze voti, si pvo ramba karitsondza voti, rilala mwandani hatru, kapvatsi mndru aishiya ntsu ha ontswa, rilala risiuha. Karidjaka handza, ridje rivurane ndasi nanyi. Risi ze voti za hangu. Mwamba muhundru. Si ramba kazidja, ze voti kazidjakiri, kamdjahundra. Apvo haki, rifanye maandamano. Oudziro de kali lelo hapvanu ngarideyao ngarilapvisao. Oudziro de kali hapva ngarimenyao. Sha Mngu adjaaliye ni de hadhari ya mwando rarenga. Katsina udhuru menga mba hindru ya mndru. Katsina udhuru utriya mndru pareni. Ngasina haki ha ufanya maandamano. Ridai ze haki zahatru. Amwombo. Nipare amani, mdji wa Mkazi, kana pvatsike wananya, wadjo provoquer wananya. Aka iyo ndziro, ikara mdaka no mdji wa Mkazi, ngaridjo ndora djimani. Haina mndru yaelewe kama si wandru wadzima. Haina mndru yaelewe ka lelo kangafanya maandamano yahangu, lalo ndani haho, wo utsondza wone maandamano yahangu. Maudu ngawone zahaho, mdjo lalo ndani hangu, wo utsondza wone zahaho. Sha ritsi provoquer-ana. Emana nazamba hindri, ko pareni, wandru waili, wabala magari, wasareka wadjo kwa wakafidi watoto wala emindru. Sha Mwenyezi Mungu aripva hikima, lebala kadjokere kamwa himfilme mba mwone lebala kandza likaye, sha raili si madhwamana rikaye yapvo, ilishimize watoto kana pvatsike baya, baishe mndru aprovoquer wa mndru yatsitunde, baishe mndru arongwa fu, mndru yatsidipve. Akana heni mndru ngena haki, yafanye ouria wa haki. Apvo ngamparo haku haku, hususwa. Wandru wamba kana ngwapvugula amani ya mdji wa Mkazi, nanyi ndo mfumana mdji. Kana mfumana mdji, woka hana janibu. Kana inde hangu, inde hangu. Sha mfumana mdji, wa hijanibu yontsi pia. Wa ha ndrongoo ndzima kana haina mndru nge huria, yankili ya mfanya hazo mala yandzao. Ketsi haki, kana mfumana mdji wa Mkazi, kana mkane janibu ndzima mwishimie. Pvanu si karitsu watu watiti ngasina zankili zatru ngarambuwao. Nakubaliane, ukana nyi mfumana mdji Mkazi, nyi ndo wandru wahe amani yaho mdji Mkazi. Haki kale mfumana mdji unu ngamfanyo nayi, haki unambiye kana ngofanyo nayi. Haki unambiye kana pvo iyo tsi nde amani ya Mkazi. Apvo wakati wa mdjoleka, sheka idja ngandzo, uvae tricot ya bleu. Yahe parti ndrwadjina. Udje unambiye kana ntsi amani, tsina ukubali, akapvatsi lwa kana, udje hapa, hadja ni bwe ndrwadji. Apvo ngamparo amani haku haku, ishimiye harumwa mdji Mkazi, haina mndru yaloko mdji Mkazi, nguo ouvert, haina mndru ngena haki yafanye zahahe. Ye Mngu yadjaanliya ngami pvanu, rangu nadisa bwana ya siasa, ndjaparo tsoza mndru adabu. Kami udjuwa heli nendao, mi udjuwa izo nambao. Eka tsi amba pvanu mada pvanu, mi hwamba izo nionao, hau mi hamba ema pipu nionao, mi mtiti pvo nikozao, emaesha madziro yaliyo. Sha tsina uparo ya pvanu nikumbusheo, mndru tso bani hangu, hau mndru bani hangu, non, non, izo tsi limani zina hangu. Tsi ya pvanu ndje nidai ze haki zahe mwanantsi pvo nikozao. Apvo tsidjuhandza, wandru piya wake hama ndami, pare amani ho mdji Mkazi. Mdji Mkazi haina mndru ngena haki yafanye zahahe. Sha ibaki ukana ngabidi diredjelane pvwadzima. Ngeheni mndru ngena haki, sha ketsubidi dirimenge le gundu la Mkazi. Mana nandzo nzambe hindri, washaishiwa. Mandzisha harumwa ze réseaux, ukari mi ndrongo pvanu, haina bali djiro hunu mpréparé wandru wasedza hunu mdjini, zo tsi twabiya zahangu. Apvo tsika udja pvanu nihane. Eka mndru haona kamfango, iyo nde ya siasa, wanu siasa, mndru wambula kana, tsilala ne mwana mshe wangu, pvala ndjalala dami naye. Mndru wambula pvala tsamba djao, pvala ndja. Heni mndru hamba izo tsuka handza. Sha ngami suri kana, wandjuwao, ngwarambuwa kana izo tsi malezi ya hangu. Kana leo ni préparé wandru, wasisedza hunu mdji Mkazi, na wandru ngwadjo maendeleo hangu hunu mdji Mkazi. Apvo tsikandza ndjina mbi wandru hindru. Haina mndru anrambuwe, ndrongoo. Kana mimi ya utsi nde malezi hangu. Haini wakati lomba pvahanu upare amani. Ili zala djuka lisi lelo, ikati na pvona kapvo, djuka pvasa ngaridjona hunu mdjini. Hasibabu nde djanibu ndrwadjina, warona fanya maandamano ya hapvo. She amani, ne mndru ramdunga, ke mndru ramdunga, djuka mndru wa amani. Ye mndru, akawo mndru ustadha, mgwelo kakatsi prayer, tenkodo hunu mdjini. Arambi yandro, kana baishe mndru mndru hamdungu nifu, na mkama kamtsumona. Baishe mndru mndru hamdeni, mkama kamtsumona. Raison no ndziani, wanu wako provoquer, wako tari kama kartsuwaona. Ahindri singa sina ndrongo ndzima. Nde amani ya mdji Mkazi, ngarishemezao emaesha madziro ya mdji Mkazi. Sisi nde mbapvi kajuna tuna na suala, sisi. Alvaro, kadharu zisema mana windji, wa 100%. Kiasi ukana, izi natija ikao, izalawa harumwa mdji wa Mkazi, bon, ça fait un vous, Azali Assoumani, ya waswili, ila, ribelele wa Komori, washindi warambuwe, pvanu zila ndrongoo ikao, izo biro za ho mdji wa Mkazi, zashinda dja ne natija zila. Hau, ribelele mbapvi, ili wa Komori washinde wa, journaliste wafanya. Ese, zila biro za hunu mdjini. Zila za hunu mdjini. Kana hunu mdjini, hana biro shende ka, ndja tawazisa. Eshe hisabu shila, kamwa ile bidi shike hunu mdjini. Kangarombo ka hunu mdjini si wandru wendji. Sha mtsiditse na mdiwaze kana mana za djahilila, kana wakanetele waoche, wadjaka ushindana na mndru. Sisi rilala, kana wakati zivota, hunu mdjo kapata siri votewa. Apvo haki, shi hisabu shike helila. Karamba wahili, izo za huna Mwenyezi Mungu, eka wahili, izo za huna Mwenyezi Mungu, eka warenge madzina hatru, waruvotea mndru ratsuko mwandza, izo za huna Mwenyezi Mungu, sha karamba, eka wahili, hau kwa djahili. Sha kale ze vota, zila ndizo hunu mdjini. Eze kiasi zila ndizo hunu mdjini. Eka zidjahilila haki, aka pvanu, emana yadja, esabu helila, kwadja koshindana na mndru. Sha eka pvala sisi, djani, bora tsukandza eze vota. Eka na mndru hatru, ngamsute kedja koshindana. Ngamsute katazali, hadjo shindwa hunu mdjini. Eka rika na mndru raka msute. Sha sisi, bora mdunga, hauno pezo matso wahali. Akaramba kana zintsi voti, zinu voti za ndrabo. Ni wanantsi. Ye dunia pia, waramba ka kweli zinu voti za ndrabo. Akana idalilu mwono ze voti namna heli za reshe. Apvo izo tsi ndrongoo za kana journaliste, nise swala mada ile. Intérêt ika ya hawo, ilala risiu, hakana siramba karutsaha voti za ndrabo. Kutoka karutsaha voti, ngarandzo voti za kweli, za udjokana sharia. Ze voti mwono, ze voti za pia. Apvo ze voti, ze votants, zila ndizo hunu mdjini. She, ezisabu zila haki ziko hunu mdjini, ako wandru ngwao hunu mdjini. Sha imana za djahili, djanibu hila pvo, idjokiri wanantsi, washangaye. Ye mkazi wa haki, aka mkazi, si wendji, mkazi si uvoti. Kadhalika kana wakanetele waoche, wakaufanya izo wakahandza, wavoti, wakorivoti, asika tsonda nena mweze voti, ahiri no she hisabu sha mkazi, sidjokuza. Wese tsi shini tsidjibule. Aha, ukahuduria mbapvi harumwa womva wa usoni mfumana mdji. Zidjadje lelo usa mfumana mdji harumwa ndrongoo za kisiasa mada zinu. Kiasi ukana, wo mdji wa Mkazi, wo udjuwa wakati wa voti ndrongoo mada zinu, hau wakingia mwana mdzima wa mbe. Ritafsiri, tafsiri ya ukale leo utamke kalima la. Shukran, mwana ma journaliste, ilo suala muhimu. Izo kweli, wo mdji wa Mkazi, si udjuwa, dje mararembo. Wo mdji wa Mkazi, si ushukuria. O, tsi zambano, zinu kazidja paro heya. Mana ndzo nambe hini, pvanu, mana bahili ngasina wandru hatru, wayili. Wakao wa mfumana mdji. Sha pvanu e différence mfumana mdji na ndrongoo za siasa, izo différence. Aka pvanu, eka ndzo nambe mfumana mdji, ngapvo nusu wadunge ezi, ngapvo nusu wadunge opposition. Djana pvaka pare za kaubali. Aka nde ntsi kamili wakaubali zipare. O, sha idja, izini, kana, o mfumana mdji walo opposition, ibidi walo wa mdji. Iyo tsi haki. Eka ngarandzo ranga kazi ndrongoo za siasa. Pvanu eka ridja harumwa siasa, iyo kedja hana mdru lapvwa mdji. Iyo djo lapvwa mdji, eka pvanu pvahanu harumwa ze micro pvanu, tsi kantsi pvanu mde mfumana mdji, mde mfumana mdji mkazi. Awa mde wala ma leader wa mkazi walo hunu, ngamuwapono hantsi. Iyo haki mdjo mse so, kaizo tsi ndrongoo za ladhimu. Aka pvanu wandru wana hatru wontsi pia, ibidi hena mdru rimnike mastehi yahahe. Sha eka leo, idja ngapvo djanibu ndrwa djina kana wanu nalapvwa bafanga nayi, tsi heli. Mana mdji, mdji ndo paro wanganyi kana zipvega zila, na nganyi hula, na mdji tarafirisha kutwala, kazi zila zisifanye tsena. Kasi muza ureka hadhari, kana wala kwa mdji, kedja heya harumwa siasa. Akana, kwa wanganyi wafanya nayi, wapara kana, nyinyi, ngamdunga jukumu ya hayi parti mliyo. Hayina ndrongoo djiri hunu, nganyi madhwamana. Apvo wala rula sinu wango, djori para kana. Eka rikandza rifanye nayi, ngodjo, tsifanye nayi ziba ze hidja, si rula sina nyi pvanu, si nde tuzo kwa mashishi. Yo hatu. Kana mla wala kwa mdji, kedja heya harumwa mdji. Ngarilaaniyo she itrendwa ishi. Kana iyo kedja kiri. Wala izo kazirendwa. Kana rimina sa harumwa siasa, mla mdru wala kwa mdji. Yo kedja heya. Mana ngo confirmer kana wala kwa mdji hau. Wamba. Pvanu zambwa. Zambwa ukawa. Zambwa kazidjarendeha, ika wala kwa mdji. Kazidjarendeha. Ewa. Zambwa. Wale wa zambwa. Kama nemana na bazambwa. Ngapvo djanibu kwa kwadja kubali. Wandru watso ndasi, kema kelele. Ngapvo djanibu kwa wotsi wandru ndasi, kwadja kubali she itrendwa hisha djiri. Ukana wala wa mdji, hasababu siasa. Wamba kana kwadja kubali. Apvo ibaki ngarudja izo ndrongoo za kifumana mdji na zaka mdji, na ridjo linda riwono mwiso. Sha, ngoradja pvanu, na djula ni she itrendwa kana, iyo tsi nde haki. Nde haki, ngebidi pvo ridjo tenga sana mfumana mdji, harumwa opposition. Sha wala wala mdji, awo mdji, ngebidi pvo parti djani. Pvanu mfumana mdji ngo, ndo uliyo, ngo hadjanibu. Ngo hadjanibu. Ha? Ngo hadjanibu. Ile namna uliyo, ile uliyo, ngo hadjanibu. Awe haki ukana mdji. Kwani iyo tsi mbi. Eka ngo hadjanibu. Akana mdji udjo paro fumana mdji wambiye, kana ngamradi nganyi harumwa zidjanibu zo mbili. Katsuhandza pvasedza hunu mdjini. Awe ni mndru naregeze hadhara harumwa parti yaliyo. Apvo mwendo wa ndro no wa mkazi, wodjo kaya. Akapvo le wanu ronda sina hunu, wadjo rihadharisha kana mtsifanye nayi. Mwelewa? Walo hunu, wadjo rihadharisha kana pvahe mtsifanye nayi. Apvo mwendo wa ndro wa mkazi, wodjo kaya. Sisi shini tsidjibile suala, mwalimu. Ha mwiso, ruwono mashababi, baadhwi, mana karina udjuwa, udjimlisa, hauka ngaronao baadhwi za mashababi pvala, na baadhwi ikao kwadjadja. Hauka twamba kana baadhwi, e mashababi ya humdji wa mkazi, wadaiyo, Azali nalawe, Daudi ya kungu. Ikapvo hona zile kantsi pvanu ndayi za kizahangu, mutokesha kuna narengwa nende nafungwa. Apvo iyo nde kina ridaiyo. Ka Daudi hafungwa, pvatsina haki. Ka Daudi kadja kwa mercenaire wadjo wa Azali. Daudi kadja préparer wandru wa sopareni wa CCM. Ezembi zendao, yambe ze ndjema zifanyishihao. Muswa pvara, hafungwa. Apvo haki ridai, kana Daudi nafungulo. Ka Daudi katsina itrendwa ya shifanya, sha tsongeza yabaki ya prison. Ah, message ndinu djoni kwa Komori, mashababi hama ndawe, walo midjini, walo harumwa zitsanatsa zontsi. Oh, message muhimu. Kawo amwingi harumwa idunia kamili, kawo ya mwando nde amani yahe ntsi. Ya mwando nde amani yahe midji yahatru. Risitrompewa, ridjimana ha midji yo nde ya mwando. Ngasina haki ridai ye maesha madziro ya harumwa entsi. Ngasina haki risoparene. Ngasina haki rifanye hana ritoko. Sha hukana ridjimano midjini. Ambiwe message ukana narinale shetwani. Ritsihadalwa harumwa zidjanibu zo mbili. Ritrilwe harumwa patsiko la ukana ridjimane. Ngasi wahe poza, ritsikubali mndru dhwamana wahe poza, djambe kana enda maneno na mndru wa sirikali, tsikubali. Mndru wa sirikali, atsikubali mndru ambe kana maneno mndru wahe poza, hakubali. Apvo mzamo, nipvehe message harumwa mabani hangu, ni mazuki wangu walo harumwa dunia kamili ukana, naritahadhari. Ngasina haki ridai hata, ezimbi inu iro. Sha naritahadhari ukana, e amani yahe ntsi inu, e amani, iyo muhimu harumwa entsi. Apvo amparo haku hakukana, ritsihadalwa, ritsisindihwa harumwa emidji yahatru ukana, naridjimane, naridjihifadhwi haku haku, ake amani iyo muhimu, ze voti zipvire dimanche, djana, ridungana sontsi, rende rilima ile pvanu pvwadzima, izo ndizo randzao. Sha iho kana ridai, iho hata dunia pia, haina mwanantsi, eke maesha ngao madziro, haki ya sopareni ya djusele pvanu, kaye maesha ngao madziro. Sha hukana rimane, iyo amparo, e amani haku haku, kana ritsikiri, rihadalwa, ritsitrilwa harumwa piège, ya udjimana, harumwa emidji yahatru. Se,